Jadi, ala naeng mangaliat ma hita, asa tajalo songon dua ni gondangta, di hamuna amang parmusik nami. Dison nunga marnatampak hami punguan ni ompu nami Borsak Sirumonggur na adong humaliang Kuningan on. Di andaran na bidang on, Sigomgom nasa pangisina on. Di apala tingki on amang, hami na naeng maninggalhon tangan. Pasahathon hamauliateon ni roha nami tu Amanta na martua Debata. Antong do di siala, siala i ditiroi hami. Ia oleh Amanta umur na ganjang di hami marhahipason di apala tingki on. Jadi i pe amang parmusik nami. Marpangidoan hami tu hamu, alualuhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata, asa anggiat tong dipasupasu hami punguan nami Borsak Sirumonggur. Alualuhon damang. Alualuhon damang ma jo amang tu amang tu ompu nami na hupamari hami, ompu nami Borsak Sirumonggur. Anggiat marhite on angka sahala ni ompu nami, lam tu sadana hami pomparanna tu angka ari na mangihut. Alualuhon damang. Alualuhon damang ma jo tu sian situan na torop amanta raja inanta soripada. Anggiat molo tung adong annon di angka panortoron nami, angka na humurang, anggiat marlambas ni roha nasida. Alualuhon damang ma tu situan na torop dohot inanta soripada. Jadi pe mauliate ma amang, nunga dialualuhon damang. Di apala tingki on naeng mangaliat ma hami. Asa baen ma jo amang gondang mula-mula. Asa Sianjur mula-mula, Sianjur mula tombang. Asa baen ma gondang mula-mula, las padomuan ma tu gondang somba i. Mauliate ma amang. Naeng mangaliat ma hami amang, asa anggiat liat parhorasan, liat panggabean. Tu joloan ni ari on di hami na mardongan tubu. Suang songon i tu boru nami, nang suang songon i tu bere, tu bere nami. Asa anggiat sada roha nami, na laho mangaliat di apala tingki on, asa anggiat marhite partingkian on tarpasupasu hubungan nami. Baen damang ma jo gondang liat-liat. Naung liat hami di partingkian pangadian, punguan nami Borsak Sihombing, parjolo nami. Mauliate ma amang, sai anggiat ma liat panggabean, liat parhorasan. Asa dohonon nami ma di hamu, sai baen ma amang sitio-tio i dohot hasahatan.